Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe, chung Tripura hatheh wo Bru snungnai mthoh hing ye bahcha ye tongmo ni constitution. Chung joto si ou Bru snungnai mthoh hing ye Tripura hatheh wo Bru ni keha tong ou hing ye. Abo ni tuimungma bai tangmungma, The Constitution of Bru Snungnai Mthoh hing ye keha. Abo ni constitution brang ni kma kma tangmarma tong, bo Bru Snungnai Mthoh rao ni tangmarma no ang boro wo je maimo jora wo sakhnari nai ni baoh panda wo, himba nang no full le sa ye khnari ya. Article number 1, Article 1, number 1 sing ang sa nai. Name of the organization, the name of this organization shall be Bru Snungnai Mthoh, a Reang Student Organization, hereafter referred to as BSM. Number 2, registration under Society Registration Act 1980, nong 4617 of 2004. Bo khe BSM ni register number khe 4617 hing ou. Bo register maingkhouhmo khe ba le 2004 wo maingkhouh ou. Number 3, motto, Rise, Learn and Progress hing ou. Akhe number 4, logo, circle by the organization, the title, Bru Snungnai Mthoh, and motto, Arise, Learn and Progress and Dancing Bru Women With hing ou. Bodei khe, nang no bo sakhouh ye khnari phi ou, ma mi hing khe, Bru Snungnai Mthoh ni keha tuimungma bai tangmungma, songbidhan chung hingmo ma. Abo ni deing yo khe ye tini yo bo Bru Snungnai Mthoh ni government ni thing yo, Tripura government ni thing yo keha registration chung maingkhouh ou. Abo registration maimo bai khe ye abo no kaham khe abo dei khe tuimaimo de ong nai. Number 3 sapai phi ha, number 4. Number 4 sapai ha, number 5, flag, phorphori ni baoh panda wo. A pen on the book in the middle of the deep blue star at the white background, white color, significant peace, poverty and righteousness. Blue star is a pointer. Book and pen significant education, knowledge, wisdom. The mission of the flag is 3.2. Bo khe abo phorphori tormo bai laumon nangkhruh sinai bai le nangkhruhmaimo jora wo nang yakchumo jora wo nangkhruh nai ba panda wo supai yagmo se. Tormo laumo bsa ha kma ong. Abo phorphori ni bsing yo kma jama, mara tongnai, abo mara rao no pho zai thir khe phaimo sei. Tini yo soikong bai aboro wo boi bono wo aro khemo. Akhe bini aboro kma kma rong tong, abo no pho zai khe pehmo sei. Abo phorphori le brekhe ong nai, abo bsing yo brekhe tongnai, tormo laumo aboro no pho pah zai khe pehmo sei. Are bo ye joto suh Bru Snungnai Mthoh ni khui ye tre tre bangma rao pho no tong ou. Hakchal sampha tongnai rao pho no. Akhe tre bangma Bru ni bsing NGO pho no tongphi ou. Akhe bo ni bsing yo, bo samung tangmarma rao no pho no chung boro wo srai srai khe chung nuhmai ou. Are bo ye, tini yo, boro ma saphi ou. Ma mi hing khe abo 4 number wo chung nuhphimo le, a dancing Bru woman with a traditional attire, funnel kupi on top of the bottle, bodo on her hingmo ma. Ma mi khe broi ni chini Bru ni bsamung rao bodo ongkhrouh wo song ye samo ma abo picture pho no abo bsing yo tong ou. Akhe number 2 article, an object of with the organization established. Abo organization ni brang ni tangmarma khe bo lombor thaisning tong ou. Abo thaisning manching no, ang sakhouh nai. Thaihama khe ba le, the promote a universal education among the Bru Reang community, especially to poor and backward classes, and conduct activities to promote ecological department among the Brus. Number 2, the unit among the Bru people, students in India. Number 3, to encourage and provide proper guidance to all the Bru students meritorious students staying in different general, professional and vocational course. Number 4, preservation, promotion and advancement of the cultural heritage, traditions and traditional dress, games and sports. Number 5, to preserve and develop the Bru language, Kaubru literature and cultural value. To create awareness among the Bru Reang community about the rights and duties toward society by visiting downtrodden Bru people in rural area. To organize health, boro teisa sasouhpai mi ya ong thanng ha, sa speed ong ye thanngmo ni baoh panda wo. Akhe boro tre tongphi ou theka thamma, Central Executive Committee, number 2, Regional Executive Committee, Advisor Committee, bodei khe choung ye, bodei khe khathoi yagmo bai khe boro wo brang ni joto suh tangmar ma rao no tong ou. Akhe boro wo ang sanchomo khe, tang phuh wo chung nuh ha, aboro wo, Kaubru Language and Literature hingmo khaoh bai, joto Bru snungnai mthoh ongmo dei khe ye, nang snungnai ong tongmo dei khe ye tini boro wo ang kchaih choungmo khe, Kaubru Language and Literature hing boro semo ma. Nang joto saohthaih ye, tini yo, Bru ni ksung kaukma phung thou, kini kaukma pho no ong thou, abo dei rao no nang soikhouh ye collection important bo nangmo, Bru snungnai mthoh ni bsing yo boro wo keha, bo, Kaubru Language and hing yagmo ma betha khe nangthaohmo bo ye, bo no nang zai khe nai ni baoh panda wo, Bru snungnai mthoh rao betha khe ye boi rao, akhe poto kaukma rao, bangma history rao, bodei khe ye soi ni nangmo kau, akhe boi rao soi ni nangmo kau. Are bo ye boro, nang betha khe uaingsouh ni nang ou. Akhe boro wo tongphi ou Central Committee khathoi naima, akhe Advisor Committee rao pho no khathoi naima, boro Regional Executive Committee pho no khathoi naima, boro zai zai khe instruction khe tongmo tong ou. Bo ni mote khe se Bru snungnai mthoh rao hing ye tong ou. Tini jora pho, kaham khe ye 2021 ni chingmo bahcha ye 2023 souhphai ye tong ou. Akhe brang, bangma zaga wo no samung pho le tang ha. Arphuh ro ang simo dei ong khe ba le, abo language, Kaubru language, Kaubru language and literature hingmo zaga wo kaham khe brang samung tangmai ya khona hing ye ma choung ou. Tre zaga wo le, brang mai, je maimo jora wo le tanglai ha. Akhe bo Kaubru literature hingmo zaga wo, bangma college region no tong ou. Abo region boi, region boi, region boi yo ang boro sakromo ong khe ang nang joto no khoma saing ou. BSM ni joto suh tangphang tuiphang advisor committee and central committee saohri ye, kroi yagmo khe, sakroi yagmo khe, region wise, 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 wise khe ye Kaubru no develop khe nai haing khe, chini Kaubru pho no bangma soi rungnai tong ou, tini soi kha khe ye, tini yo grammar dong ha, literature khaoh bai saohthaih ye tongnai tong ou. Are bai chung chini kau no chung snoh nai ong haing si khe, chung keha conference deng nang, ba, region wise khe ye, chini Kaubru no snungmo khe, salha de khe, chung keha reingkhouh ye, keha brouh no reingkhouh ye, chung class khelaimaimo, awareness abo keha language ni awareness khelaimaimo, salhama wo de, salnaima wo de khe, bodei khe chung snunglaimai khe hamnai hing ye, joto region no tongnai president, secretary, centralize wo souhri ye bo no ang betha khe kchaih mchu ja ou. Mami hing khe chini kau develop ong nai hing khe, chung joto suh snung ye tongnai rao se chini kau no le kmari khui ou. Are bo ye snungnai rao ching yo se tini yo Kaubru no chung kchu khe tuisa ye chung se skang snung ni nangmo ni baoh panda wo, bo no chung lahoih ye, Kaubru no, joto suh chung lahoih ye snunglaimai khe, phrunglaimai khe, aboro se chini baoh panda wo kaham nai hing ye ma choungphi ou. Abo ye bangma boro wo article soi yagmo tong ou, article 4, 5, bodei khe 1 ni ching yo, theka bama jora wo, keha man ching yo, keha bama jora khe ye, chung soi yagmo rao pho no bo no wise wise khe nuh ye tong ou, central wise pho ma pho bodei khe nuh ye tong ou. Are pho tini yo chung bangma chini nangmo tong ou. Are bo ye, tini article 6 wo kma kma soi yagphi boro pho details tong ou, 5 bo kma soi yag boro pho details tong ou. Are bo ye chini Kaubru no chung tuisa nai hing khe, Kaubru no chung snung ye kaham khe chari samai nai hing khe, chung snung thai se skang wo nanggra mi. Abo snung nai ni baoh panda le sbo hing khe nung bai ang se. Nung bai ang se Kaubru no chung snung ya ong song khe, mma ni kau no chung snung ya ong si khe, mma ongnai rao se Kaubru no samai ya ong thanng khe, Kaubru le kluh ye thanng nai sei. Ano bai tini sa ou, Article 6, 7, 8 bo dei khe tongmo dei khe no ou. Abo world wo pho keha, betha khe gyan nang, nangnai rao research khemo tong ou. Salha le, jati pho no salboi yo kma ye tong ou. Akhe kau pho no salboi yo kma ye tong ou. Are bo ye tini yo bo India wo pho no tho world ni singkrung rao research khemo dei khe ye, Kaubru pho no bo dei khe chung saohthaihmo kroi sing khe, tangmo kroi sing khe, chung snungmo kroi sing khe, tini yo chung kma ye thanngmai ou. Ano bai bangma kauthai se tini yo chung kma ye tong ha. Tongmo no se kroi ong ye thanng ha. Being le kroima no se tongri. Tre video kta maisoh nai ni baoh panda wo Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di. Akhe che video rao wo hoih ye kari nchungnai tong se hing khe bo aini screen wo number ri ye tongmo Facebook, akhe WhatsApp wo nang hoih mai ou, akhe krung ye nang kari maimo ong ou. Khakchang ha.